ini bisa am sayo dia noklas soba eba utan soba laimane soba ni ini pantokra ang kelas kalau sambung sih jangan lo kalau bukan sama tuh Tongari ini cah, boleh. Yang sih. Tutung belakana tong thogo oro tuirum tuisha parani oro nokra panda chung kaisa pailaikha abuni yagulo oro boot center hinke 34 boot center aro chungtini phai manja khajo to sikla rok jrai rok jara shikito jrai rok jara phatarok porashona khai tong rok bengaluru porne rok to sikla rok ano naising laijak khatung laijak abuni baga ang belakana tong thogo tini শুধু boat pasungani baiya jrai rok ne hamjakma manmani abo ani bkhao belai khano khakjangkha belai khano tongthoka okra rok ni belai khano ang hamari nawai mankha ne ang wansugo tai joto ani saksalai rok no ba ani khulumung yafarka tai tini oro nokhla panda chung kaham khlai mankha joto jrai rok bina chung oro malai mankha buro chung pura ma phani saman jrai khonai joto bina malai belai khano khatutung belai khano tongthogo belai khano khakjango amo tui khlaino chini thinang ni bagui chini wansuk mani o thanjani marino bubagrani thanjani marini chobano chung bahai klai success khlainani himba tabungni sikla rok borok khachini phan borok no chuno sahajo khlainai help khainai borok ni phan ni bisingtino chini oddo pha phiok jaknai hinai ang poito khlaio tai khakao bubagrani bisingti khlaioi chung phiok jaknai asukno hambai।